Pues ese güey no, güey. Pero con taquito así, güey, pues le echaron. Y el chiste es que de la alberca nos fuimos vaciando hasta la casa. Venía bajando la hermana de la ventana, güey. Le voy a empujar para aquí como agarrado del cuello. O sea, todos nos pegamos con la mano abierta. No, íbamos putando, pero con dos cerrados, ¿no? Ajá, o sea, era con la mano abierta, unos cabezados, unas cachetadas, eso nada más. Y no sé por qué, que viene bajando la hermana de Susana de la Quinta, güey. Y la Quinta que se agacha bajito, güey. Que le agarro, güey. ¡Madre, güey! ¡Pa, pa, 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 pa! Y era la cumpleañera, güey. Se paró la fiesta, güey. Ya, me terminaste echando el rayo, güey. ¿Te acuerdas? No, güey, te dejé ahí afuera. Entonces, ¿cómo, güey? No sé. ¿Te acuerdas que en ese tiempo todavía no nos llevamos? Que se subió la Cuba. No sé quién más subió al carro. Creo que iba este güey. No. Iba el combo pistola, ¿no? No, era... Pelón te vas conmigo ese día en la fiesta, güey. No era pelón, güey. No era pelón, era Wilber, güey. Era este pelón también. No, güey. No era Rolando, güey. Era... Mira, la otra de la cosa también, güey. Esta que se le baña, vas a ver, güey. Aparte, no sé qué. Tómale, No me llegues, ya no.